Lokwalo lwa ga Jobe. Kgaolo ya ntlha. Go ne go le monna mo lefatsheng la Usi, leina la gagwe e le Jobe. Monna yo o ne a siame, a sena molato, a boifa Modimo, a tshaba bosula. O ne a belegetswe bana ba basimane ba 7 le basetsana ba le 3. O ne a ruile difutshane di le 7,000 le dikamele di le 3,000 le dipholo tse di gogang di le 1,000 le diesele tse di namagadi di le 500 le batlhanka ba le bantsintsi. Monna yo o ne a le mogolo go feta botlhe ba ba agileng ntlheng ya botlhabatsatsi. Bomorwawe ba ne ba tle ba direlane meletlo mongwe le mongwe mo lapeng la gagwe ka letsatsi la gagwe, le gona barumi ba laletse bokgaitsedi a bone ba 3 gore ba je ba nwe nabo. Jaanong e ne e tle re fa malatsi a meletlo a sena go feta, a Rome, a babitsi, a baitshepisi, a phakele mo mosong, a direle mongwe le mongwe wa bone setlhabelo sa phiso. Gonne Jobe o ne a gopola gore motlhamongwe bomorwake ba leofile ba itatola Modimo mo dipelong tsa bone. Jobe o ne a dira jalo ka metlha yotlhe. Jaanong ya re ka letsatsi le lengwe bomorwa Modimo ba tla ba ema fa pele ga morena, Satane le ene a tla a le mogare ga bone. Ke fa morena a botsa Satane a re, "O tswa kae?" Satane a araba morena a re, "Ke tswa go kgarakgatshega mo lefatsheng, ka itsamela mo go lone." Morena a ba botsa Satane a re, "Jobe motlhanka wa me, a o mo etse tlhoko, gonne ga gona monna ope yo o tshwanang naye mo lefatsheng. O siame, ga ana molato, o boifa Modimo, o tshaba bosula." Mme Satane a fetola morena a re, "A Jobe o boifa Modimo le fela? A ga kere wena o mo sireleditse sentle, ene le lelapa la gagwe le tsotlhe tse o nang natso mo ntlheng tsotlhe. Ditiro tsa diatla tsa gagwe o di tshegofaditse, diruiwa tsa gagwe tsa ata mo lefatsheng. Fela a ko o tlolole letsogo, wa ame tsotlhe tse a nang natso, fo ruri o tla go itatola a lebaganye nao." Ke fa morena a raya Satane a re, "Go siame, tsotlhe tse a nang natso di mo diatleng tsa gago, fela ene ka esi o seka wa montshetsa letsogo." Satane a ba tloga fa pele ga morena. Jaanong ya re letsatsi le lengwe bomorwawe le bomorwadie ba ja, ba nwa weini mo lapeng la mogolo a bone, ga tla morongwe kwa go Jobe a re, "Dipholo di ne di lema, diesele tse di namagadi di ne di fula di bapile natso. Ke fa ba seba, ba di tlhasela, ba di thopa, ba bolaya batlhanka ka bogale jwa tšhaka. Ke nna ke le nosi fela ke falotseng gore ke go itsise jalo." Ya re ene a santse a bua, ga ba gatla yo mongwe a re, "Molelo wa Modimo o wele kwa legodimong, wa fisa dinku le batlhanka, wa di nyeletsa. Ke nna ke le nosi fela ke falotseng gore ke go itsise jalo." Ya re ene a santse a bua, ga ba gatla yo mongwe a re, "Bakalatia ba tlile e le ditlhopha di le 3 tsa batlhabane, ba tlhasela dikamele, ba di thopa, ba bolaya batlhanka ka bogale jwa tšhaka. Ke nna ke le nosi fela ke falotseng gore ke go itsise jalo." Ya re ene a santse a bua, ga ba gatla yo mongwe gape a re, "Bomorwao le bomorwadio ba ne ba ja,
ba nwa weini mo ntlong ya mogolo wa bone. Ke fa go tla letimo le legolo le tswa kwa sekakeng, le itaya dikhutlo tse 4 tsa ntlo, ya wela bana bao, ba be ba swa. Ke nna ke le nosi fela ke falotseng gore ke go itse sejalo. Ya ba gone Jobe a nanogang, a ikgagola diaparo, a ipeola tlhogo, a ba wela fa fatshe, a rapela a khubame a re, ke dule mo mmeleng wa ga mme ke sa ikatega, ke tla be ke boela teng ke sa ikatega. Morena o ne a nneile, morena o bile o tsere, a leina la morena le bakwe. Mo go tsotlhe tseo Jobe a seka leo fela Modimo le seng go dira sepe se se bosula. Kgaolo ya bobedi. Jaanong ya re letsatsi le lengwe bomorwa Modimo ba tla gape. Ba ema fa pele ga morena. Satane le ene a tla gape a le mogare ga bone. A ema fa pele ga morena. Morena a botsa Satane a re, o tswa kae? Satane a raba morena a re, ke tswa go kgarakgatsega mo lefatsheng ka itsamela mo go lone. Morena a ba botsa Satane gape a re, Jobe motlhanka wa me, a o mo etse tlhoko, gonne ga gona monna ope yo o tshwanang naye mo lefatsheng. O siame, ga ana molato, o boifa Modimo, o tshaba bosula. Mme o santse a tshegeditse tshiamo ya gagwe. Mme wena, o ntlhotlheleditse gore ke mo senyetse a sena molato. Mme Satane a fetola morena a re, letlalo le a tle le ntshediwe letlalo. Tsotlhe tse motho o di tshotseng, o ka dintsha gore a boloke bophelo jwa gagwe. Fela, a ko o tlolole letsogo o ame marapo a gagwe le nama ya gagwe. Fo ruri o tla go itatola a lebaganye nao. Ke fa morena a raya Satane a re, bona, o mo thateng ya gago, fela o rekegele bophelo jwa gagwe. Ya ba gona Satane a tlogang gape fa pele ga morena. A betsa Jobe ka diso tse di bosula go simolola patong ya lonao go fitlha phogong ya gagwe. Jobe a itseela lobeana, a ingwaya ka lone, a ntse a dutse mo moloreng. Ke fa mosadi wa gagwe a mo raya a re, a o santse o tshegeditse tshiamo ya gago, e tatule Modimo o swe. Mme a mo raya a re, le wena o bua jaaka mongwe wa basadi ba e leng diilele. A re ka amogela tse di molemo mo moreneng, mme tse di botlhoko tsona re a di gana. Mo go tsotlhe tseo, Jobe a seka leofa ka molomo wa gagwe. E rile ditsala tse 3 tsa ga Jobe di utlwela tse di botlhoko tsotlhe tseo tse di mo wetseng. Tsa tla, mongwe le mongwe a tswa kwa ga gabo, e bong Elifase wa Temane, le Bilitate wa Sua, le Sofare wa Nama. Bao ba utlwana go ya mmogo kwa go ene, le go mo lelela le go mo gomotsa. Jaanong ya re ba tsholetsa matlho ba sa le kgakala, ba bo ba sa mo itse. Ke fa ba tlhatlosa mantswe, ba lela, ba ikgagola diaparo ka boraro jwa bone, ba gasetsa lorole kwa godimo ga ditlhogo tsa bone. Ba tla, ba nna nae fa fatshe masigo a 7 le malatsi a 7, go sena ope wa bone yo o buang lefoko nae, ka gonne ba bona botlhoko jwa gagwe e le jo bogolo thata. Kgaolo ya boraro. Morago ga moo Jobe a tswa molomo,
a roga ka letsatsi la botsalo jwa gagwe. Jobe a simolola go bua re, a letsatsi le nyelele le eketsetsweng ka lone le bosigo jo go tilweng go ithwelwe ngwana wa mosimane. A letsatsi leo le nne lefifi, Modimo o kwa godimo a o se le tlhokomele. A le seka la phatsimelwa ke lesedi, a lefifi le moriti wa loso di le gape. A maru a mantsho a nne godimo ga lone, a phifalo ya motshegare e le tshose. Bosigo jo a lefifi le botlose, a bo se tlhomagane le malatsi mo ngwageng. A bo seka jwa tsena mo malatsing a kgwedi, bosigo jo a ene jwa bopa, a go se nne tuduetso mo go jona. Ba ba rogakang letsatsi a ba borogake, bone ba ba itseng go tlhotlheletsa kgwanyape, a go fifale dinaledi tsa lotlatlana lwa jona. A bo letele lesedi me le se nne teng, a bo seka jwa itumelela dintshi tsa mahubi. Ka gonne ga bo aka jwa ntswalela kgoro ya sebopelo sa ga mme, ga bo aka jwa subela matlho a me tapisego. Ke ne ke sa sweleng mo botsalong, ke ne ke sa tlhokafaleleng fa ke sena go tsalwa. Ke ka ntlha ya eng fa ba mphara mangoleng, fa ba nkisa mabeleng, ba re ke anye. Gonne foo nkabo ke rapama jaanong, ke iketlile, foo nkabo ke robala, ke na le boikhutso, foo nkabo ke na le dikgosi tsa lefatshe le banna ba lekgotla ba ba tsositseng marope. Gongwe nkabo ke na le dikgosana tse di neng di tshotse gouta, tse di neng di tladitse matlo a tsona selefera. Gongwe nkabo ke se gona jaaka phetela e fitlhilweng le jaaka bana ba ba sa boneng lesedi. Gona kwa baikepi ba khutla go tsosa modumo, teng kwa go ikhutsa ba ba feletsweng ke thata. Bagolegwi ba ikhutsa mmogo gona, lentswe la mogateledi ga ba le utlwe, ba bannye le ba bagolo ba gona ba tshwana. Motlhanka o gololosegile mo moreneng wa gagwe. Ke eng fa Modimo o naya mogisegi lesedi, fa o naya ba ba nyemileng mooko bophelo, ke ba ba letang loso, mme ga ba lo bone. Ba lwepa bogolo go dikhumo, ke ba ba ka bong ba itumela, ba duduetsa, ba thaba fa ba ka bona lebitla. Ke fa Modimo o naya monna bophelo, yo tsela ya gagwe e fitlhegileng, yo Modimo o mo thibeletseng phalolo mo ntlheng tsotlhe, gonne ke tlelwa ke diphegelo boemong jwa dijo tsa me. Go goa ga me go tswa jaaka metsi a elela, fa ke boifa selo se a ntlela, se ke se tshogileng se a nkwela. Ga ke na kagiso, ga ke na boiketlo, ga ke na boikhutso, go tla matshwenyego fela. Kgaolo ya 4. Ke fa Elifase wa Themane a fetola a re, a fa motho wa leka go bua le wena, o tla kgopisega. Fela ke mang yo ka kgonang go ithiba go bua? Kana ke wena o rutileng ba bantsi, wa tiisa diatla tse di repileng. Yo kgopiwang, mafoko a gago a mo tsositse, wa nonotsha mangole a kgwetlhang. Me fa jaanong di wela wena, o nyema moko,
fa di ama wena o a tshoga. Poifo Modimo ya gago a ga o ikanye. Tsamao ya gago e siameng a ga o e solofele. A ko o akanye, ke mang yo latlhegileng a sena molato? Ke bafe basiami ba ba nyeleditsweng? Ka fa ke boneng ka teng, ba ba lemang boikepo le ba ba jwalang tatlhego ba roba tsona tseo. Ba latlhega ka pudulo ya Modimo. Ba felelela ka phefo ya bogale jwa ona. Go duma ga tau le go rora ga tawana go a khutla. Meno a ditawana a robegile. Tau e kgolo e a swa fa e sena thopo. Bana ba tau e namagadi ba phatlalala. Lefoko le ntletse sephiring. Tsebe ya me ya utlwa go seba-sebelwa ga lone. E rile ke akanya dipono tsa bosigo, fa batho ba tshwerwe ke boroko jo bogolo, therego ya nkwela le go tetesela. Ya rurumisa marapo a me otlhe. Ke fa mowa o feta fa pele ga me. Mmele wa me wa tlhonya, wa ba wa ema, ke sa lemoge ponalo ya ona. Me e le sebopego sa mongwe yo fa pele ga me. Ka utlwa go seba-seba ga lentswe le le reng, a motho o siame fa pele ga Modimo. Gongwe a monna o itshekile fa pele ga mmupi wa gagwe. Bonang, ga o ikanye batlhanka ba ona. Baengele ba ona o ba tshwaya phoso. Bogolo jang bone ba ba agileng mo matlong a letsopa, ba tlholego ya bone e leng mo leroleng, ba ba tshwetlwang jaaka motoutwana. Letlhaba ba le gona, le phirima ba remagantswe. Ba latlhega ka bosakhutlhing, ba sa tlhokomelwe ke ope. A ga kere fa dimmapo tsa tente ya bone di somolwa, ba swa ba sena botlhale. Kgaolo ya 5. Go elela he re bone, fa go na le yo tla go arabang. Go ka retologela kwa gofe wa baitshepi. Kana lesilo le bolawa ke go ngala, selele se swa ka lefufa la sona. Ke bone lesilo le nnamamedi, ka tlhoboga lelapa la lone ka tshoganyetso. Bana ba lone ba sena lesego. Ba gatelelwa mo lekgotleng, ba sena mothusi. Tse ba di kotutseng di jewa ke yo tlala. Di ntshiwa mo gare ga dikgora. Tatlhego e metsa khumo ya bone. Gonne tatlhego ga e tswe leroleng, pogisego ga e tloge fa fatshe. Nnyaa, ke motho yo o itsalelang pogisego jaaka ditlhase di fofela kwa godimo, di tswa mo molelong. Me nna, nkabo ke batla thuso mo Modimong. Nkabo ke begela Modimo kgang ya me. Ona modiri wa tse dikgolo tse di senang tlhotlhomiso, wa tse di gakgamatsang tse di senang palo. O nesang pula mo fatsheng, o nosa dinaga ka metsi, gore o godise ba ba botlana thata, mme ba ba hutsafalang ba bone pholoso e kgolo. O senyang maano a bolotsana, gore diatla tsa bone di seka tsa kgona sepe. O tshwarang batlhalefi ba ba boferefere, gore maikaelelo a ba kgopo a sengwe ke bobebe jwa bone, gore ba kgatlhane le lefifi bontse bosele. Ba pape motshegare jaaka bosigo. Mme o pholosa mohumanegi mo tšhakeng e tswang mo melomong ya bone le mo diatleng tsa yo thata, ka mo yo motlana o ka bona tsholofelo, mme bokgopo bo tla ithiba molomo.
Itse he, go sego motho yo Modimo o mo kgalemelang, ka moo se nyatse kotlo ya mong wa thata yotlhe, gonne o atle o tlhokofatse mme o be o fape, o atle o ntshe dintho, mme diatla tsa ona di be di fodisi. O tla go pholosa mo ditlalelong tse thataro. Mo go tse supa, ga gona botlhoko bope jo bo ka go amang. O tla go golola mo losong o le mo tlaleng, le mo thateng ya tšhaka o le mo ntweng. Fa diteme di tlhaba, o tla bo sireleditswe, ga ona go boifa fa tshenyo ya ntwa e tla. O tla tshega kgatelelo le ditlala, o sa kake wa boifa dibata tsa lefatshe, gonne o na le kgolagano le matlapa a masimo, le dibata tsa dinaga di tla agisanya nao. O tla fitlhela lapa la gago le le kagisong, fa o tlhola naga ya gago ga o nke o tlhoka sepe. O tla bona bana ba gago ba ntsifala, le ditlogolwana tsa gago di ata jaaka ditlhogi tsa naga. O tla tsena mo lebitleng o na le botsofe jo bo tletseng jaaka fa mabele a robiwa a budule. Bona, ke tse re di lemogileng. Di ntse jalo, mme wena o di utlwe, o di ele tlhoko. Kgaolo ya 6. Jobe ene a fetolare. Ao, botlhoko jwa me bo ka bo bo elwa sentle. Ba ka bo ba baya tatlhego ya me yotlhe mo selekanyetsong. Kana foo e ka bo e le makete bogolo go motlhaba wa lewatle. Ke ka moo ke gakiwang ke puo, gonne metswi ya mong wa thata yotlhe e tsepame mo go nna, e botlhole jwa yona bo nowang ke mowa wa me. Ditheregiso tsa Modimo di a ntlhasela, a esele ya naga e ka lela e ntse e na le mafulo. Gongwe ya kgomo e ka lela e ntse e jesiwa, a go jewa dijo tse di sa baloleng, tse di sa lokwang. Gongwe ya bosweu jwa lee bo na le monate. Tse mowa wa me o ganang go di ama, di tshwana le dijo tse di ntenang. Ntlha nka bo ke tlelwa ke tse ke di batlang, Modimo wa nnaya tse ke di lelelang. Ao Modimo, ekete o ka bo kgatlhwa ke go ntšhwetla. Ao o tlolole letsogo o nkgaole. Foo nka bo ke santse ke na le kgomotso, nka bo ke ipela ke le botlhokong jo bo senang thekegelo. Gonne ga ke a itatola mafoko a moitshepi. Ke eng se se ka nthatafatsang gore ke itshoke? Ke kae kwa nka isiwang teng gore ke se fele pelo? A thata ya me ke thata ya lefika, a mmele wa me ke wa tshipi. Nnyaa, ga ke na go thusiwa ka sepe. Pholoso e lelekilwe mo go nna. Moitlhobogi o tshwanetswe ke lorato lwa mongwe ka ene, le fa latlha go boifa mong wa thata yotlhe. Bomorwarre ba ntshwabisitse jaaka noka, le jaaka meedi ya dinoka e fetang ka pele, e leng mentsho ka dikgapetla, e se mathana se iphitlhang mo go yona. Ya re fisiwa ke letsatsi, e nyelele, e re go le bolelo, e kgale mafelong a yona. Masomo a baeti ya fapoga mo tseleng ya ona, a ya sekake a latlhega. Masomo a baeti ba thema a tlhola metsi. Makoko a baeti ba shiba a ikanya metsi. Mme tsholofelo ya bone e tlhabisiwa ditlhong. Ba fitlha teng ba swaba. Jaanong
lo ntshwabisitse fela jalo. Lo bona therego mme lo a boifa. A nkile ka re mpheng lo ntefele ka ditsa lona, lo mpholose mo diatleng tsa mmaba, lo nthekolole mo diatleng tsa barena ba ba pelo e thata. Nthuteng ke tla didimala, lo ntemose fa ke fositseng teng. Mafoko a nnete a na le thata ruri, mme go kgalema ga lona go kgona eng? A lo rata go kgalemela mafoko fela, mme lo tseisa mafoko a mosolofologi phefo. Lesiela le lone lo ka le tlhamela tengwa, lo a bapatsa tsala ya lona. Mme jaanong, a lo ko lo ntebe, ruri ga nkitla ke lo aketsa re le baganye. Boantlhe a go se dirwe ka tshiamololo. Boang go fa ke santse ke le mo nneteng. A gona le tshiamololo mo lolemeng lwa me, gongwe ya magalapa a me ga a lemoge tse di isang tatlhegong. Kgaolo ya bosupa. Bophelo jwa motho fatsheng a ga se go tlhabana. Malatsi a gagwe a ga tshwane le a motlhanka yo o sebeletsang tuelo ya letsatsi. Molala o lelela moriti, yo o sebeletsang tuelo o emela tuelo ya gagwe. Ke ruile jalo dikgwedi tse di swabisang, ka belwa masigo a lapisang. E re fa ke ya go robala ke re, ke tla tsoga leng, mme bosigo e nne jo boleele. Ke lapisiwi ke go tlhobaela go ya bobebose. Mmele wa me wa apere dibokwana le legogo lwa lorole. Letlalo la me le thibala le be le phanyega gape. Malatsi a me a potlaka bogolo go morutse wa mologi. A feta fela, ke sa bone se ke se solofetseng. Gopola fa bophelo jwa me e le phefo fela, fa matlho a me a se kitla a bona tlhogonolo gape. Matlho a yo mponang ga nke ya nteba. Matlho a gago a tla mpatla, mme ke tla bo ke seo. Leru le atle lenyelele le tsamaye, yo fologetseng kwa felong ga baswi le ene o ntse jalo. Ga nke ya tlhatloga gape. Ga a tlhole a boela mo lapeng la gagwe. Felo ga gagwe ga go tlhole go mo itse. Le fa go ntse jalo ga nkitla ke ithiba molomo. Fa mowa wa me o le tlalelong, ke tla bua. Fa ke le botlhokong jo bo galakang, ke tla lela. A ke lewatle gongwe leruarua la lewatle fa o mpela balebeledi ba ba ntisang. Fa ke re, bolao jwa me bo tla nkgomotsa, marobalo a me a tla nthusa, go itshoka tlalelong ya me. Foo, o ntshose ka ditoro, o ntheregise ka dipono, mo ke bileng ka rata go petwa le go swa bogolo go pogisego ya me. Ke nyatsa bophelo jwa me. Anke ke se phele jalo ka bosakhutlhing. Ntese, kana malatsi a me ke phefo fela. Motho ke eng fa o mo kaya yo mogolo, fa pelo ya gago e moela tlhoko, fa o mo tlhola mo mosong mongwe le mongwe, fa o mo leka ka nako le nako. Ke sebaka se se kanakang o sa mphapose matlho, o sa mphe boikhutso go ka metsa mathe. Fa ke leofile, wena modisa wa batho, ke go senyeditseng. Ke ka ntlha ya eng fa o mpeile gore o ntlhasele, fa ke le morwalo o o ikimelang? Ke ka ntlha ya eng fa o sa itshwarele boleu jwa me,
fa o sa phimole molato wa me, gonne jaanong ke tla robala loroleng, o tla mpatla, mme ke tla bo ke se teng. Kgaolo ya 2. Ga fetola Belitate wa Sua a re, o tla khutlha leng go bua tse di ntseng jalo? Mafoko a molomo wa gago e ntse e le phefo e kgolo fela. A Modimo o ka kgopamisa katlholo? Gongwe a mongwe wa thata yotlhe o ka sokamisa tshiamo? Fa bana ba gago ba ne ba mo leofetse, a ba neela mo petsong ya boleu jwa bone. Mme fa wena o batla Modimo, o kopa bopelotlhomogi mo go mong wa thata yotlhe fa o sena molato, o le yo o siameng. Foo o tla go ngoka gape a go busetsa tlhogonolo ya lapa la gago. Foo tlhogonolo ya ntlha ya gago e tla bonala. E ne e le nnyane, mme tlhogonolo ya morago e tla nna e kgolo thata. A ko botse batho ba kgale, o ele tlhoko se borraabo ba se tlhotlhomisitseng, gonne rona re ba maabane, ga re itse sepe, malatsi a rona fatsheng ke moriti fela. A ga ke re bone ba tla go ruta, ba go bolelela, ba go ntshetsa mafoko ka fa kitsong ya dipelo tsa bone. Ba re, a lotlhaka lo ka gola fa go senang bokgola? A motlhatlha o ka gola o sena metsi? Fa e le gona lo tlhogang, lo ise lo butswe go ka segwa, lo tla swaba pele ga bojang jotlhe. Ke yona tsela ya botlhe ba ba lebalang Modimo, mme tsholofelo ya moikepi e a nyelela. O ikgantsha ka tse di nyelelang, tse a di ikanyang ke bubi jwa sekgogo fela. O ikaega ka ntlo ya gagwe, mme ga e nke e ema. O itshwarelela mo go yona, mme ga se e tlhomameng. O gola sentle a tletse matute le fa go le letsatsi. Matlhogela a gagwe a farafara tshimo ya gagwe. Medi ya gagwe e rarana mo mokoweng wa matlapa. E itshwarelela mo gare ga mafika, mme fa a kumulwa mo felong ga gagwe, gona go tla mo latola gore, ga ke iseng ke go bone. Bona ke jona boitumelo jwa bophelo jwa gagwe, mme yo mongwe o tla tlhoga loroleng. Bona Jobe, Modimo ga o latlhe yo o boifang, mme ga o eme basenyi nokeng. Molomo wa gago o tla o tlatsa setshego gape, le legano la gago tuduetso. Ba ba go tlhoileng ba tla apara tsa ditlhong, lelapa la baikepi ga le nke le tlhola le nna teng. Kgaolo ya 9. Jobe ya fetola re, ke nnete, ke a itse gore go ntse jalo. Motho o ka nna jang o siame fa pele ga Modimo? Fa a rata go ganetsanya nao, a ka palelwa le ke go araba potso e le nngwe fela mo go di le 1,000. Modimo o pelo e botlhale, o thata nonofong. Ke mang yo o kileng a o ganetsa a se ka bona petso? Dithaba o a di sutisa, go sa lemogiwe. O di ribegetsa ka bogale jwa ona, lefatshe o a le rurumisa. Le tswe mo felong ga lone, maotwana a lone a be a reketle. Letsatsi o a le laela, mme le seke le tlhabe. Dinaledi o a di bipa,
di seke di bonale, legodimo o le tsharolola o le osi, o gate mo godimo ga dintelo tsa lewatle. O dirile dinaledi tsa bere e kgolo, le tsa dikolobe, le tsa selemela, le tsa sefapano kwa ntlheng ya borwa. O dira tse dikgolo tse di senang botlhotlhomiso le dikgagamatso tse di senang palo. Bonang, o a mpheta, ke sa o bone. O a tlhaga, ke sa o lemoge. Bonang, fa o amoga, o ka thibelwa ke mang? Ke mang yo o ka o botsang a re, o dira eng? Modimo ga o buse bogale jwa ona. Bathusi ba kgogela tlholegong ba ne ba o ikokobeletsa. Jaanong nna ke mang yo nka o fetolang? Nka tlhopha jang mafoko a o tshwanetseng? Le fa nka bo ke le yo o siameng, ga ke na go araba. Ke na le go kopa bopelotlhomogi mo go moatlhodi wa me. Fa ke o bitsa, o sa nkarabe, ga ke dumele gore o tla reetsa lentswe la me. Kana o ka ntšhwetla ka ledimo, wa ntsifatsa dintho tsa me ka bomo. Ga o ke o mpha nako ya go ka busa mowa, mme o nkgorisa matlhoko a galakang. Fa go lebilwe thata ya yo o tiileng, ona o na nayo. Fa go lebilwe tshiamo, ke mang yo o ka biletsang ona tshekong? Le fa nka bo ke le yo o siameng, molomo wa me o ka bo o nkatlhola ke le moikepi. Le fa ke sena molato, ona o ka mpona molato. Ga ke na molato, mme ga ke tlhole ke ikitse. Bophelo jwa me ke a bonyatsa, go tshwana fela. Ke ka moo ke reng, ona o fedisa mosiami jaaka moikepi. Fa kotlo ya Modimo e bolaya ka tshoganyetso, o tshege tsholofologo ya ba ba senang molato. Lefatshe o le neetse mo diatleng tsa moikepi, o pipa difatlhego tsa baatlhodi ba lone. Fa ise ona, go dira mang? Malatsi a me a fetile ka lobelo lwa go sia motabogi. A tshabile a ise a bone tse di molemo. A ile ka bopebe jwa mekoro ya lotlhaka jaaka fa lenong le fologela kwa dijong. Fa nka re, a nke ke lebale selelo sa me, ke fetoge sefatlhego se se tlhontseng, e nne se se thabileng. Ke gona ke tshogang matlhoko a me otlhe. Ke a itse gore ga o nke o nkaya yo o senang molato. Ke tshwanetse ka bo ke le molato. Ke itapisa fela ka lebaka la eng. Le fa ke le yo o tlhapang ka semathana, le fa ke tlhapa diatla ka molora, wena o tla ntatlhela seretseng gore ke tene diaparo tsa me. Gonne wona ga se motho ka nna yo nka mo fetolang, yo nka yang naye kwa tshekong. Ga go motsereganyi fa gare ga rona yo ka bayang seatla sa gagwe mo go ona le mo go nna. A o tlose thupa ya ona mo go nna, theregiso ya ona a e seke ya ntshosa. Fo nka bo ke bua, ke sa o boifi, kana maikutlo a me a tletse poifo. Kgaolo ya 10. Bophelo jwa me bo a ntena. Ke tla ntsha selelo sa me, ke tla bua ke le botlhokong jo bo galakang.
ke raya Modimo ke re, se nka tlhole wa re ke moikepi. Nkitsisi se se go losang le nna, a go molemo mo go wena fa o dira tsa kgatelelo, fa o latlha yo diatla tsa gago di mo dirileng, fa o kgatlhwa ke maano a baikepi, a matlho a gago ke a nama, gongwe a o bona jaaka motho a bona, a malatsi a gago a tshwana le malatsi a motho, gongwe a dinyaga tsa gago di tshwana le malatsi a monna. Ke goreng fa o batla molato mo go nna, fa o latelela sebe sa me, e tswe o ntse o itse fa ke sena molato, ebile go sena ope yo ka pholosang mo diatleng tsa gago. Diatla tsa gago di mpopile, di ntirile ka botswerere gotlhe. A o batla go nnyeletsa? A ko gopole gore o mpopile jaaka letsopa. Jaanong, a o mpusetsa loroleng. A ga wa ntshela jaaka mašwi, wa nthemisa jaaka madila a loileng. Wa nkapesa letlalo le nama, wa ntshwaraganya ka marapo le mesifa. O mphile bophelo wa nthata, wa mpolokela mowa ka go mpabalela. Me tseo neng o di fitlhile mo pelong ya gago. Jaanong ke itse boikaelelo jwa gago, ke itse. Fa nka leofa o tla nkela tlhoko, ga o kitla o nkgolola molatong. Fa nka ikepa a tatlhego ya me wee, le fa ke le yo o siameng, ga ke na go tsholetsa tlhogo ka ntlha ya go kgora tsa ditlhong le go bona pogisego ya me. Fa tlhogo e ka bo e itsosa, o ka bo o ntsoma jaaka tau, o ntse o ntemosa thata ya gago e gakgamatsang. O ka bo o ntebaganya le basupi ba bašwa, o godisa go nkgalefela ga gago. O ntse o ntlhasela ka mephato e mešwa. O ntsheditse mo mmeleng wa ga mme, e keteng ka bo ke sule ke ise ke bonwe ke leitlho la motho, fo nka bo ke tshwana le yo iseng a nne teng. Nka bo ke isitswe kwa lebitleng fela ka nako e ke duleng mo popelong ka yona. Malatsi a me a ga a mannye. A Modimo o khutle, a o ntise, ke tle ke phuthologe go le gonnye. Ke ise ke ye kwa fatsheng la lefifi la moriti wa loso, kwa ke sa tlholeng ke ka boa teng. Kwa lefatsheng le lentsho la lefifi la moriti wa loso le le senang thulaganyo, kwa bosigo gare bo bidiwang lesedi.